Kafai e isi te matagi malosi, ne a au mea e tau o fai? E puipui pefea koe mo tou kāiga? I tausaga takitasi e fia afe o tino i te lalolagi e pokotia mafai kolofia ne te tai, a koga pilipili ki te tai. I te masani e isi ne fakapulaga e fai mai mua, kae nisi taimi e fakapulele a te lofiaga. Telā e mafai o se iloa tonu ne tatou me ne a tou mea e tau o fai. E se ko taimi fua o saikolone, matagi malosi mo vaioa tolotu e mafua i ei a te lofiaga. E mafua foki mai se matagi malosi e agi se kogatai maoki, tai lele, galu lasi, io me ko te tsunami. E mafai foki tatou pokotia i lofiaga mai namo mo tai sala. So se lofiaga penei e mafai o fakamataku. E tāua ke iloa ne koe a fakailoga mafai ko tupu a lofiaga me saogalemu ei koe. Taimi o matagi malosi, a te tai ka fanaka ki uta i te tafatai ko maluga ai te levolo o te tai. E fakaigoa tenei me se malua peau o matagi malosi. E mafai o fia mita i te maluga o te vai telā ka fanaka ki uta i te tafatai, kae oko aka foki loa ki uta i te fenua. Ko lofia i ei a koga malalo, fakamasei a kope, kae fakamataku ki ola o tino. A lofiaga penei e malosi atu mafai e fonu te tai, maise i taimi o tai lele. I tala fakasolopito, a malua peau o matagi malosi ko te mafuaga o afaina o ola i taimi o saikolone. Te leva o vaioa tolotu e fakamafua ne ia te fanaka vave o te levolo o te vai i namo mo tai sala. A lofiaga e mafai o tupu e aunoa mo se iloa kae fakamataku ki, maise mai se malua peau matagi malosi mo tai lele i taimi tenā. A koga kolā e se agi ei te saikolone e mafai foki o maua i ei a malua peau o matagi malosi fakatasi mo lofiaga. A galu lasi mai matagi malosi e mafai o olo mamao ki mai te koga ne mafua i ei te matagi malosi. Ko pokotia i ei a tafatai o fenua mamao atu mo se vaitaimi leva mai mua io me maoti te matagi malosi. Malua peau lasi ka fati pilipili ki tafatai mo kautua. Ko to aka ei te tai ki te fenua, kae ko te lasiga o tino ka se toka. Lofiaga e fakapokotia ki ola, manu fagai mo olaga masani o tino. A fakamaseiga ki fale, auala, taulaga a vaka, mo nisi kopekopega e fakapokotia ki te maumea o te atufenua. E puipui la pefea tatou? Kafai e nofo koe i se koga e faigofie o lofia mai te tai, konei a fakailoga mai mua o se lofiaga. Ko vaioa tolotu, fanaka malosi te matagi, mo malua peau. E tau o iloa ne koe a te auala ki fale fakalafi, fakalogologo ki fakapulaga e avatu ne matagaluega e galue i tulaga penei. Kafai e fakailoa atu ke tiakina te koga tenā, gasue fakavave o fai. Gasue ki koga tai maluga, kafai e se mafai ne koe o fano ki tua mo se fale, ona ko maluga ki te vai mai tua, kake ki te koga pito maluga loa o te fale tenā. Sa kake ki se potu e pono famalama mo mataloa, me mafai koe o lave i loto ma fanaka te vai. Sa fakatele se mea fakateletele i koga pilipili ki koga lofia. Kaugutu o namo mo tai sala, me mafai o tafea i te lofiaga. Sa koukou, sa sale, io me fakatele tau mea fakateletele i loto i te lofiaga. Ui tou auala ke atea mai te koga lofia, ke mo a koe e malemu. Ko te iloa ne tatou puipui a tatou, ko te lei foki te puipuiga tou kāiga. Te lofiaga e mafai o avea ne ia tou ola. Nisi fakamatalaga e maua ne koe i te itulau neti tenei, www.wmo.int. Fakalausa te ata vitio tenei ke fesoasoani e puipui a nisi tino.